ti Masakbayan Full Episode Channel. Naragsakan ti pusomi nga agsabat kenka ditoy. Naimbag nga umayka. Adda baro nga aramid a mangpataray iti pusom iti daytoy nga episode. Oh, Romeo. Addaka met gayamen ditoy shopmo. Kumustakayon kadagiti annakmo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pay laeng. Kasta met dagiti annakko. Talaga a kasta, adingko. Kellaat met ngamin ti ipupusay daydi ipag. Wen ngarud, Manong. Kinapudnona, saanak pay la koma nga umay ditoy shop ita. Ngem kasapulan met, nangruna ket adu ti agpadpadait iti kawes. Pudno dayta, adingko. Kas makitak ngarud, ket adu ti agpapadait ita a nanglukatkan. Wen, Manong. Masapul ngamin a manglukatakon ditoy shop. Maibus ngaminen ti kuartami kadagiti ubbing. Husto laeng ta nanglukatkan. Iti kasta, makailiwliwagka met iti napasamak ken ni ipag. No kasta, nanglipyo idiay shopna, Primo. Wen, baket, masapul kano ngaminen a manglukat, gapu ta masapulda ti kuarta. Nangruna ta agad-adal dagiti annakna. Ay, sabagay met ketdi a. Naimbag a ta adda ti pagdadaitanna a pangalaanna iti income-na kadagiti annakna. Hustoka, baket. No saan la koma a nasapa a pimmusay daydi ipag, nalabit, isu koma ti katulongan ita ni Romeo. Wen ngarud, lakay, nangruna pay ta tallo dagiti annakda a pagad-adalenda. Ngem saan a bale, mamatiak a kabaelan ni Romeo a pagadalen dagiti annakna. Basta aggaget nga agtrabaho. Ay, kasla diak metten mayulo ti agadal. Saanak pay la ngamin a nakailiwliwag iti pupusay daydi nanang. Maawatak ti marikriknam, Hana. Ngem masapul nga agadalka. Ta ammok, kasta ti kayat ni nanangmo, ti makaadalkayo nga agkakabsat. Husto ti kunam, Bong. Talaga nga arapaap daydi nanang a makaturposkami nga agkakabsat. Oh, met la gayam. Isu nga ipasnekmo ketdi ti agadal. Iti kasta, sika ti pagtuladan dagiti kakabsatmo. Agyamanak iti balakadmo kaniak, Bong. Awan aniamanna. Pakaragsakak ti makatulong kenka, nga uray iti kastoy laeng a banag. Pagyamanak dayta, Bong. Talaga a napudnoka a gayyem. Teresa, anak, apay a dika pay la agrubbuat? Maladawkan iti pagadalanyo. Masadutak a sumrek ita, Tatang. Ania? Ta apay? Basta, kasla diak pay ketdin kayat ti agadal. Ania? Ket no dandanikan makalpas iti panagadalmo, mano laengen a tawen, ita, masadutkan nga agadal. Agtrabahoak laengen iti negosiotayo. Ania? Ay, sus. Ania kadi ti mapaspasamak kenka, anak? Kellaat metten a simmadutka nga agadal. Basta, Tatang. Saankon a mayulo ti agadal. Isu a didak koman piliten. Jane, Jenna, adda kadi assignmentyo? No siak, Manang, adda. Mabalin kadi a tulongannak? Ay, ket wen a, ading. Basta la ketdi kabaelak. Uray siak met, Manang. Adda met assignmentko. Mamatiak a kabaelam daytoy nga aramiden, gapu ta masiribka. Pudno ti kuna ni Jenna, Manang Hana. Masiribka. Isu a kabaelam ngarud nga aramiden dagiti assignments mi. Dakayo a talaga. Pasablogandak manen a kunak. Ala ngaruden, iruaryon dagiti assignmentyo, ta pagtitinnulongantayo man nga aramiden. Teresa, pudno kadi a masadsadutkan nga agadal? Wen, Nanang, saankon a leppasen ti kursok. Saanko met laengen a mayulo ti agadal. Anianto laengen ngay ti masakbayam no dimon kayat ti agadal? Nanang, adda met negosiotayo. Umdas metten daydi a tawidek kadakayo ken ni Tatang. Ay, anian, anakko. Ammom kadi a ti sanikua ket maibus wenno mabalin a mapukaw? Ngem ti adal, Dayta ti kinabaknang a dinto mapukaw a pulos. Nanang, saanto a mapukaw ti sanikuatayo. Rimmang-ayto payen ti negosiotayo. Ay, diak ammo kenka. Sipud rimmang-ay ti negosiotayo, kellaat metten a saanmon a kayat ti agtuloy nga agadal. No ti kursom ti makagapu a saanmon a kayat nga ituloy ti panagadalmo, mabalinmo met a baliwan, anakko. Nakalutoakon iti pamigatanmi kadagiti annakko. Apag-isunto inton makariingda. Daytanto la agarmusaren ti aramidenmi. Naimas pay la ti turogda. Kasano? Adu ti inleppasda nga assignmentda. Imbag laengen ta adda ni Hana a tumultulong kadagiti addina kadagiti assignmentsda. Talaga ngamin a masirib ni Hana. Sapay koma ta saanto a maibarkada. Iti kasta, maileppasna ti panagadalna. Nagbanglo metten ti insaganam a pamigatantayo, Tatang. Wen ngarud, Tatang. Sigurado, maimasmi manen ti mangan no kastoy. Pudno ti kuna ni Manang Jane, Tatang. Mabsogkami manen ita a bigat. Ay, ket wen a, annakko. Talaga a kinaimasko ti nagluto. Gapu ta kayatko, maganasyo ti mangan. Ala, mangantayon. Wen met ngamin, Jane, Jenna. Ala, mangantayon. Iti kasta, saantayo a maladaw iti pagadalan. Wen a, ket apaman a makapanawkayo, agdalusak ditoy balay. Kalpasanna, mapanakto metten idiay siak. Talaga a saanen a maisuro diay anakmo, Alma. Ay, wen ngarud, Primo. Anianto laengen ti masakbayanna no saan nga agadal? Dayta ngarud ket, isu nga adda pagadalna, dina kayat ti agadal. Idinto, ta adu ti kayatna ti makaadal, ngem awan pagadalda. Dayta met ti kunak. Kunak pay a no dina kayat ti kursona, di baliwanna. Ala, bay-am. Padasekto man a kasarita. Bareng makaamiris, ket ituloyna met laeng ti agadal. Ala man ngarud, ta uray siak, baliwakto met a kasarita. Wen, Alma, kasayaatan met laeng no duata a mangbagbaga iti anakta. Bareng dumngegto met laeng kadata. Jenna, anianto kadi ti kayatmo a pagbalinan? Wenno, anianto ti alaem a kurso inton agkolehioka? Kua, Manang, kayatko koma ti agbalin a nurse. Iti kasta, matulongakto met dagiti agkasapulan iti tulong, kas koma kadagiti masakit. Wow! Mayat dayta a kapanunotam, ading. Sigurado, no sibibiag pay koma daydi nanang, maragsakan iti dayta nga arapaapmo. Wen ngarud, Manang. Sayang laeng ta awanen daydi nanang. Saan a bali, ading. Adda ni tatang. Ammok a suportarannatayo kadagiti arapaaptayo. Husto ka, Manang. Ket sika met ngay, anianto met ngay ti kayatmo a kurso? Kayatko, agbalinakto nga abogado. Jane, nangngegko ti saritaanyo itay ken ni Jenna nga adingta. Ha? Wen, ading, ket ammom, maayatanak man kadakayo itay dengdenggenkayo. Kasta kadi, Manang? Wen, ading, ket mamatiak nga uray awanen ditoy a biag ni Nanang, naragsak latta para kadatayo. Nangruna pay no matungpaltayo ti arapaapda ken ni Tatang a makaturpostayo iti kolehio. Pudno ta kunam, Manang. Ket sapay la koma ta makaturpostayo a tallo iti kolehio. Wen, ading, dayta met laeng ti kanayonko nga ikarkararag, ti makaturpostayo. Gapu ta daytoy ti kinabaknang a dinto mapukaw. wenno dinto maagaw ti asinoman. Ammom, Bong, maayatanak man kadagiti kakabsatko. Ha? Ta apay met, Hana? Iti ngamin naminsan, nangngegko ti saritaan da Jane ken ni Jenna. Ket napagsaritaanda ti maipapan iti arapaapda. Kasta? Wen, ni Jane, kayatna kano ti agbalin nga abogado. Ket ni met Jenna, kayatna kano met ti agbalin a nurse. Ha? Nagmayaten. Ubbingda pay laeng, ngem nakapanunotdan iti kurso a kayatda. Pudno dayta, Bong. Ket siak, arapaapko met ti agbalin a maestra. Tatang, adda outingmi kadagiti gagayyemko inton umay a lawas. Ket ania koma ita? Ni Tatang met. Siempre, ikkandak a iti aramatek a kuarta. Saandak met ngaminen nga ik-ikkan. Kasano koma nga ikkandaka iti kuarta ket nagsardengka metten nga agadal? Tatang, namin-ano kadin nga imbagak kadakayo a saankon a mayulo ti agadal? Teresa, agpanunotka koma, anak. Saan nga agnanayon a sibibiagkami ken ni nanangmo. Isu a kayatmi a makaturposka koma iti panagadalmo, tapno saankanto a nakakaasi iti udina. Nagadu la ketdin aya nga ibagbagayo. Sige ketdin, ikkandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, adingko? Kastoy, Manong. Nasayaat latta met. Imbag man. Ket dagiti ngay kakaanakak, kumustada metten? Mayat met, Manong. Busy da idiay pagadalan. No kasta, nagagetda nga agadal? Wen, Manong. Talaga a nagagetda. Awan makunak kadakuada. Suerteka kadagiti annakmo no kasta, adingko. Ket sapay la koma ta makaturposda. Dayta ti dawdawatko iti namarsua, Manong. Ti makapagturposda para iti masakbayan. No kasta, nagaget dagiti annak ni adingmo a Romeo nga agadal, primo? Dayta ti nakuna ti kabsatko, baket. Ay, nakaapal ngarud, ngem ti anakta, ay na, nagsadut. Wen ngarud a, kas koma ita, napanda manen nag-outing kadagiti barkadana. Kasta lattan ti aramidna ti makibarbarkada. Ay, ania ngata aya ti nasayaat nga aramidenta? Iti kasta, agbaliwen diay anakta. Diak ammo no apay met ngamin a nagbanag metten a kasdiay ti anakta. Nagbalinen a sukir. Nanang, Tatang, addaakon. Nasayaat a simmangpetka gayamen. Wen, Tatang. Ay na, nag-enjoyak a nag-outing a kaduak dagiti barkada. Kastam kadi lattan, Teresa? Nanang, rugiandak kadi manen a sermonan. Kasangsangpetko pay laeng. Saannaka a sersermonan ni nanangmo, no di ket bagbagaannaka laeng. Hay! Makapasuron ti kastoy. Ditakayo man laengen. Sumrekakon iti siledko. Nanang, Tatang, addaakon. Nasayaat a simmangpetkan, Teresa. Wen, Tatang. Kasta kadi lattan ti aramidmo, Teresa? Dayta lattan agpaspasiar a kaduam dagiti barkadam? Hay, addaytakayo man a kunakon, Nanang. Rugiandak manen a sermonan. Sumrekak man laengen iti siledko. Ay, talaga a saanen a maisuro ti anakta, Alma. Saanta a mapukawan iti namnama, primo. Basta bagbagaanta latta a kanayon. Sige, bagbagaam ta anakmo. Barang ipangagna. No apay ketdi met a kasta ti ugalina. Ngem mangnamnamaak nga agbalbaliwto met laeng. Tatang, Sabado inton bigat. Apag-isu, awan klasemi. Wen, anak. Ngem mabatikayo kadagiti kakabsatmo ditoy balay inton bigat, ha? No kasta, Tatang, mapankayo idiay shopyo inton bigat? Wen, adu ngamin ti nasken nga ileppasko. Ras ngamin ti dadduma a dadaiten. Mabalin kadi ti sumurot inton bigat, Tatang? Nabayag met ngaminen ti naudi a panagpasiarko idiay shop. Saanen, anakko. Kaduam laengen dagiti addim ditoy balay. Bay-am, ta inton sumaruno, ikuyogkayonto a tallo. Ala man ngarud, Tatang. Kayatko met ngamin ti mapan idiay. Ken kayatko met ti makasursuro nga agdait iti kawes. No kasta, Manang, nasapa a napan ni Tatang idiay shopna? Wen, ading, matmaturogkayo pay laeng itay. Ay, ammom, Manang Hana, kayatko met ti tumulong idiay shop ni Tatang. Uray siak met, ading. Nangruna ket awan ti katalek ni Tatang idiay shopna. Nagbakasyon kano. Ay, kasta kadi? Wen, ngem saan a bale, ading. Nakuna kaniak ni Tatang, isurotnatayonto kano a tallo idiay shop. Nasayaat met no kasta, Manang. Gapu ta kayatko met ti makatulong nga agdait. Iti kasta, saan a marigatan ni Tatang. Wen, ading, mayat met no makasursurotayo nga agdait. Iti kasta, matulongantayo ni Tatang no kasta nga awan klasetayo. Hana, Jane, Jenna, mapankayon idiay kusina ta mangantayon. Iti kasta, masapakayo a maturog, ta ne, adda klaseyo inton bigat. Wen, Tatang, mangantayo ngaruden. Inton malpastayo laengen a mangan nga ituloymi ti agripaso. Wen, Tatang, umaykamin. Mangantayon. Ala ngarud, annakko. Umunakayon idiay kusina. Sungbatak pay ti awag ni titoyo a primo. Bayaw Romeo, umay koman alaen ti impadait ni primo a kawes. Kasta kadi, Manang? Apag-isu, nalpasen? Ala man ngarud, alaekon. Saan met ngaminen a masango ni primo, gapu ta nasapa met a rimmuar itay. Kasta aya? Wen, bayaw, isu a siak laengen ti binaonna nga umay mangala. Masapulna kano ngamin inton bigat. Ala ngarud, ipag. Mabiit laeng, ta isupotko. Ay, wen, bayaw, apay nga kasla agmaymaysaka met ditoy shopmo ita? Wen ngarud, Manang. Nagbakasyon ngamin dagiti katalekko. Isu a daytoy, agmaymaysaak. Hana, manon a bulan ti napalabas, sipud pimmusay daydi nanangmo. Wen, Bong, ket pagyamanak, ta in-inut metten a makailiwliwagkami kada Tatang. Nasayaat met no kasta, Hana. Ngamin, saan met la a kayat ni nanangmo a makitkitanakayo a naladingit. Pudno ta kunam, Bong. Ngem saanmi latta a maliklikan ti agliday no kasta a malagipmi daydi nanang. Natural laeng dayta a riknayo, Hana. Talaga ngamin a nasakit. Nangruna, ta nasingpet daydi nanangyo. Wen ngarud, Bong. Ken maysa, babassit pay dagiti kakabsatko a naulila iti ina. Nangruna ti buridekmi. Alma, baket, intanto man met agpasiar idiay balay da Romeo. Ne, wen nga agpayso. Nabayag metten a saanta a nagpasiar idiay. Malagipko ti naudi a napantayo idiay balayda. Idi maitamon daydi ipag. Wen, dayta met ti malagipko. Ay, kaasi met daydi Helen. Natay gapu iti sakit iti puso. Wen ngarud, ken kaasi dagiti annakda. Ubbingda pay, ngem nauliladan iti ina. Ngem suerte latta ni Romeo, gapu ta nanakem dagiti annakda. Nangruna ti inauna nga anakda. Ania ti kunayo, Nanang, Tatang? Isurotdak inton mapankayo idiay balay da Tito Romeo? Wen a, anak, iti kasta, makapagbabandingkayo met nga agkakasinsin. Husto ti kuna ni nanangmo, anak. Nabayag met ngaminen a saantayo a nagpasiar idiay. Ket no mano pay laeng a bulan ti napalabas, sipud nagpasiartayo idiay. Apay, anak, saanmo kadi a kailiw dagiti kakasinsinmo? Kua, Nanang. Siempre, kailiwko met ida, a. No kasta ngarud, sumurotka kadakami. Inton mapankami ken ni nanangmo idiay. Ay, makitanto, a. No makasurotak, Tatang. Annakko, umaykayo idiay kusina ta mangantayon. Masapakayo a maturog ta adda klaseyo inton bigat. Wen, Tatang. Mangantayo pay ngarud, sakbay nga ituloymi ti agripaso. Ala ngarud, intay manganen. Mabisinak metten. Uray siak. Mabisinak metten. Ala, umunakayon idiay kusina. Sungbatak pay ti awag ni titoyo a Primo. Sige ngarud, Tatang. Inkayon. Oh. Hello, Manong Primo. Nakaawagka met. Apay kadi? Tatang, ania ngay ti nagsaritaanyo itay ken ni Tito Primo? Wen nga agpayso, Tatang. Ania ti imbaga ni Tito Primo? Kua, anakko. Kayatda kano ti umay sumarungkar ditoy balay. Ay, nasayaat met a, Tatang, no sumarungkarda ditoy. Kailiwko metten ida a makita. Uray siak, Tatang. Kailiwko metten ida. Uray ni Manang Teresa, kailiwko metten. Kasta kadi? Ala, bay-anyo, ta umayda kano inton umay a lawas. No kasta, Tatang, kaduada ni Manang Teresa a sumarungkar? Dayta ti diak ammo. Nalipatak metten a dinamag no isurotda ni Teresa wenno saan. O, Manong Primo, ita laeng manen a nakadagaska ditoy shopko, a. Adda kadi ipadaitmo? Awan, adingko. Dimmagasak gapu ta ipalagipko ti umaymi inton Sabado idiay balayyo. Ay, wen a, Manong. Excited ngaruden dagiti annakko. Kasta kadi? Wen, nangruna ti buridekko. Saan a bale, ipapasdanto ti umiliw inton addakamin idiay. Ay, wen a. Ken wen gayam, umay kadi met ni Teresa? Ay, diak ammo. Naibagami met kenkuana a sumarungkarkami. Ngem, kasla dina kayat ti sumurot. Mayat a, no sumarungkar da Titom Primo ken ti pamiliana. Wen ngarud, Bong. Isu a pasensiaka pay laeng a. Saanka pay laeng a matulongan iti project ta inton Sabado. Awan aniamanna, Hana. Siak laengen ti mangaramid iti project ta. Agyamanak, Bong. Talaga a mannakaawatka. No sabalika la ngata, amangan no nagpasugnodkan. Ha? Ay na, saanakto nga agpasugnod, Hana. Awan pagdanagam. Maawatanka. Gapu ta manmanokayo met a makapagbabanding kadagiti pamiliam. Saan a bale, bumawiakto inton sumaruno. Ikarik dayta. Ala, wenen. Awan pagdanagam, kunakto met. Maawatanka, ket siakon ti makaammo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti ipapanmi idiay balay da Titom Romeo. Kasta kadi, Tatang? Wen, sumurotka a. Kailiwdaka metten dagiti kakasinsinmo. Dakayo lattan ti mapan, Tatang. Adda ngamin papananmi kadagiti gagayyemko inton bigat. Ania? Napatpateg pay dagiti gagayyemmo ngem dagiti kakasinsinmo? Saan met a kasta, Tatang. Basta inton maminsanton ti umayko. Nagkaro metten ni Teresa, Primo. Un-unaenna pay ti papananda kadagiti gagayyemna. Ala, bay-amon. Ma-stress-ka laeng no isu lattan ti pampanunotem. Wen a, ngem maymayat met laeng koma no kaduata a sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta no dina kayat ti sumurot. Narigat met no pilitenta, ta amangan no gumura kadata. Sabagay met ketdi a. Ngem, kailiw met dagiti kakasinsinna. Wen ngarud, sapay kayatko koma nga itugot ni Teresa idiay. Tapno makita met ni Teresa ti kinagaget dagiti kakasinsinna nga agadal. Dayta met ti kayatko, Primo. Bareng makaamiris met laeng diay anakta, ket ituloyna met laeng ti agadal. Ta para met la dayta iti masakbayanna. Hana, anak, madamdama laeng. Addan da Titom Primo ken Titam Alma. Wen, Tatang, ngem sayang, saanda gayam a kadua ni Manang Teresa. Wen ngarud, ngem saan a bale. Kaduadanto kano inton sumaruno nga umayda. Amangan met no saan a kayat ni Manang Teresa ti umay, Tatang. Saan met siguro a kasta? Amangan no adda la pakakumikumanna. Wen ket ngata a, Tatang. Ala, mabiit laeng ngarud. Ayabakon da Jane ken Jenna. Sige, ayabam idan. Apagisunto no addan da tito ken titayo. Kumustakayon, kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayaat met latta, Tito. Maragsakanak iti dayta, Hana, kaanakan. Ket dakayo met ngay, Jane, Jenna, kumusta met ti panagadalyo? Kas ken ni Manang Hana, nasayaatkami met latta, Tita. Uray siak met, Tita, Tito, awan parikut iti panagadalmi. Ay na, maragsakankami unay iti dayta, kakaanakan. Ket mamatikami ken ni titoyo a maragpatyo dagiti arapaapyo gapu ta nagagetkayo nga agadal. Imbag pay dagiti annakmo, adingko. Nagagetda nga agadal. Idinto ta ni Teresa nga anakmi. Simmadut metten. Bagbagaanyo lattan, Manong. Patiek, makaamiristo met laeng, ket ituloynanto met laeng ti agadal. No maminsan, maum-umakami payen a mangbagbaga kenkuana. Gapu ta saannakami a tengdenggen. Saan, Manong. Saankay koma a maum-uma a mangbagbaga kenkuana. Anusanyo. Patiek a makaamiristo met laeng ni Teresa. Sapay koma ngarud ta kasta, adingko. Kayatmi la unay a makaadal ni Teresa, gapu ta para met laeng iti masakbayanna. Pudno dayta, Manong. Dayta met laeng ti kanayonko nga ibaga kadagiti annakko. Nasaysayaat met laeng no makaturposda iti panagadalda. Ta makuna a kinabaknang dayta a dinto mapukaw. No kasta, Tito, Tita, agawidkayon? Wen, Hana, kaanakan. Nasken nga agawidkamin. Ket ne, malemen. Sige ngarud, Tita, Tito. Agyamankami unay a, ta sinarungkarandakami. Agyamankami met, kakaanakan. Inton maminsan, dakayonto met ti awisenmi idiay balay, wen? Wen, Tita. Namnamaenyo dayta, Manang. Dakaminto met ti sumarungkar kadakayo. Ala ngarud, kakaanakan, agpakadakamin. Ket ne, malemen. Sige ngarud, Tito, Tita, agyamankami iti sasarungkaryo. Agyamankami met kadakayo, kakaanakan. Sumarungkarkayonto met a, Tito, Tita. Ay, ket wen a. Dakayonto met ti awisenmi idiay balay, kakaanakan. Iti kasta, makapagbabandingtayonto manen. Wen, Tita. Wen, Manang, dakaminto met ti sumarungkar idiay balayyo. Ammom, Primo, bilibak a talaga kadagiti annak ti kabsatmo. Wen ngarud, talaga ngamin a nagagetda nga agadal. Dayta ngarud ket, sigurado a makaturpos dagidiay iti panagadalda. Ay, sapay koma ta makapanunot met ni Teresa ket ituloyna ti agadal. Tapno makalpas met laeng iti kursona. Padasentanto manen a kasarita ti anakta. Masapul a malpasna ti kursona. Ammok, umannugotto met laeng daydiay nga agtuloy nga agadal. Kasta met laeng ti marikriknak, Alma. Naisungsong la ngamin ti anakta kadagiti kabarkadana, isu a nagbanag a kasdiay. No kasta, saan a kadua da titom ti anakda a simmarungkar idiay balayyo? Kasta ngarud, Bong. Ta apay kano? Sigun kada tito ken tita, adda kano napanan da Manang Teresa ken dagiti gagayyemna. Ay, wen gayam. Saan kadi nga isu diay kasinsinyo a saan a nagtuloy iti panagadalna? Wen, Bong, al-alukoyen ngarud dagiti dadakkelna nga agtuloy met la nga agadal. Kasta? Wen, Ket sapay la koma, ta agtuloy met la nga agadal. Sapay masirib daydiay a kasinsinmi. Mayat gayam ditoy shopmo, Tatang. Adda gayam agpadpadait ditoy. Wen ngarud, anak. Magustuan ngamin dagiti customer ti serbisio ditoy. Mayat a no kasta, Tatang. Adu pay ngamin ti lako ditoy a tela. Pudno dayta, anak. Isu met la gayam nga innalayo ni Nana Lani a katalekyo ditoy, Tatang. Mayat a, iti kasta, saankayo unay a mabannog no kasta nga adu ti agpadait. Husto ka, anak. Ken maysa, ni nanam a Lani ti mabatbati ditoy no kasta a payabandak nga ag-repair iti lugan. Bilibak a talaga kadakayo, Tatang. Nagadu ti ammoyo a trabaho. Malaksid iti panagdait, ammoyo pay ti ag-repair iti nadumaduma a klase ti lugan. Sinursurok a talaga dagita a trabaho. Iti kasta, saanak a mabakante. Manang, talaga a talented ni Tatang, ania? Wen ngarud, Jane, adu ti ammona a trabaho. Amangan no iti saan nga agbayag, maaddaan metten iti bukodna a talyer, gapu ta naglaing met nga agmekaniko. Wen, Manang, ket dayta ti makagapu no apay a saantayo met latta a lumangan a mangan, ken mapagadalnatayo latta ni Tatang. Wen, ading, gapu ta malaksid iti shopna, adda pay sideline-na. Siguro, dayta met ti nakainlaban ni Nanang ken ni Tatang, ania? Ket wen ngata a, ading, gapu ta malaksid a guapo ni Tatang, responsable pay. Primo, rabiin, apay a dika pay la maturog? Masapaka pay a mapan iti trabahom inton bigat. Maturogka lattan, Alma. Masapaka met laeng a mapan iti negosiota. Wen, mapanko kasarita diay katalekta idiay, ta isu pay laeng ti makaammo iti negosiota. Wen met ngamin, kasayaatan met no aginanaka. Saan a bale, ta adda met dagiti talkenta a trabahador idiay groseria. Wen ngarud, kayatko met ngamin ti agtalinaed pay laeng ditoy balay. Iti kasta, mapagserbiankayo a nasayaat iti anakta. Wen gayam, simmangpet kadin ni Teresa? Wen, addan iti siledna. Kas iti sigud, sangsangpetna manen a naggapu iti ayan dagiti barkadana. Nasayaat met ta simmangpeten. Ala, umunakan a maturog. Madamdamaak pay a maturog. Good evening, Nanang. Ha? Nabartekka, Teresa? Ni Nanang met, saanak a nabartek. Nakainumak laeng. Kaano pay a nasursurom ti aginum iti nasanger? Nanang, dikay kadi agdanag. Ita laeng daytoy. Nagawis ngamin dagiti gagayyemko. Isu a daydiay, pinagustoak ida. Ala, inka maturogen. Inton bigaten nga agsaritata. Ita ta nakaringkad, Teresa, damagek man kenka. Talaga kadi a dimon kayat ti agadal? Dayta kadi manen ti pagsaritaantayo, Nanang? Anak, pangngaasim. Dumngegka koma met iti pammagbagami kenka. Gapu ta para kenka met laeng ti ibagbagami. Saanko ngarud a kayaten ti agadal. Apay aya ngamin a nagdagullitkayo? Ta ania ti kayatmo? Dayta lattan makibarbarkada ti ar-aramidem? Ket saan la a dayta. Nasumokmo payen ti aginum iti arak. Ay! Huston! Sumardengkayon a sumanermon. Marengrengak! Jane, Jenna, awan klasetayo ita. Isu nga agdalustayo ditoy balay. Wen manang, agtinnulongtan nga agdalus ditoy balay. Uray siak, manang, tumulongak met. Uray saanen, Jenna. Dakami lattan ken ni Jane. Iti kasta, saanka a mabannog. Wen met ngamin, ading. Baybay-annakami lattan ken ni Manang Hana. Agbasaka ketdi kadagiti librom. Alan a, Manang. Tumulongakon kadakayo. Madamdamanton nga agbasaak. Iti kasta, nadardarasa malpas ti trabaho. Ala man laengen, tumulongka ngarud. Ngem saanka unay nga agbannog a. Nangruna ket ubingka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw, ania? Wen ngarud, Hana. Maysan a tawen ti napalabas, sipud pimmusay daydi nanangyo. Pudno dayta, Bong. Ket mano laengen a bulan, agturposta metten iti high school. Wen ngarud, Hana. No sibibiag pay koma daydi nanang, nalabit, isu koma ti kaduak inton agturpostayo. Wen ngarud, ngem saan a bale, adda met ni tatangmo. Isun a ti mangkadua kenka. Wen met ketdi a, masiguradok. Sadino man ti ayan ita ni nanang, maragsakan met. Gapu ta dandanin ti panagturposko iti high school. Dandani gayamen ti panagturpos ni Hana iti high school. Wen, Manong, kas iti Apo, awan nagbalin a parikutko iti inauna nga anakko. Wen, adingko. Talaga ngamin a nanakem daydiay nga anakmo. Hustoka, Manong. Isu ti pagtuladan dagiti kakabsatna. Ay, no koma ta nagtuloy ni Teresa iti panagadalna, agturpos koma metten iti kolehio inton umay a tawen. Mayat, Manong, ta siakto ti mangbagbaga iti kaanakak, bareng denggennak. Ala man ngarud, adingko. Inton umay a bulan gayamen ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wen, kasta ti nakuna ni Romeo itay dimmagasak iti shopna. Ay, nagdaras a talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno dayta. No koma, ta kayat met ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Saan a bale. Nakuna ni Romeo a padasennanto a kasarita ti anakta. Bareng ni titona a Romeo ti denggenna. Manang, ita pay laeng, kablaawankan. Agyamanak, ading. Para kadatayo daytoy. Maragsakankami para kenka, Manang. Kamaudiananna, makaturposkan iti high school. Wen, ading. Ket sika, agadalka a naimbag. Dakayo ken ni Jenna. Iti kasta, saan a masayang ti sakripisio ni Tatang kadatayo. Wen, Manang, dika agdanag. Agadalkami a naimbag ken ni Jenna. Nasayaat no kasta, ading. Teresa, anak, dika kadi masayangan? Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Nanang? No koma ta intuloymo ti nagadal, nalabit, agturposka koma metten inton umay a tawen. Pasensiakayon, Nanang, ngem talaga ngamin a masadutakon nga agadal. Ngem saan pay a naladaw ti amin, anak. Mabalinmo latta nga ituloy ti panagadalmo. Kayatdak latta a pagadalen. Wen a, pagadanendaka. No la ketdi ta kayatmo manen nga ituloy ti panagadalmo. Hana, anak, inton bigaten ti graduationmo, maragsakanak para kenka. Agyamanak, Tatang, no sibibiag pay koma daydi Nanang. Nalabit, duakayo a kaduak inton bigat. Ala, saankan nga agliday. Patiek, sadino man ti ayan ni nanangyo ita, naragsak met daydiay para kenka. Wen, Tatang, mamatiak iti dayta. Ala ngarud, inka maturogen. Iti kasta, masapulka nga agriing inton bigat. Wen, Tatang, uray dakayo, maturogkayo metten. Iti kasta, masapakayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpaska met laengen iti high school. Wen, Tatang, ket agyamanak met iti adu a sakripisioyo. Iti kasta, makaadalkami nga agkakabsat. Awan rumbeng a pagyamanam kaniak. Obligasionko dayta kas amayo. Isagutko kadakayo ti diplomak, Tatang. Agyamanak, anak. Ala, Tatang, umaykayo. Intayo pay agpa-picture, sakbay nga agawidtayo. Congrats, Hana. Nakaturposta met laengen iti high school. Wen, Bong, congrats met kenka. Ay na, maragsakanak. Gapu ta agkolehiotanto met laengen. Uray siak, Bong, maragsakanak la unay. Gapu ta in-inut met laengen a matungpal dagiti arapaap ni Tatang. Kasta met daydi Nanang. Wen, Hana, pudno dayta. Makitak ngarud ti nalaus a kinaragsak ni tatangmo. Uray met dagiti dadakkelmo, makitak met ti kinaragsakda gapu ta nalpaskan iti high school. Hana, congrats kenka. Kasta met kenka, Bong. Kamaudiananna, nakaturposta met laengen iti high school. Wen ngarud, uray dagiti dadakkelko, nakaragragsakda met. Uray met ni tatangko, Bong. Nalaus met ti ragsakna. Pudno dayta, nakitakayo ngarud itay, madama ti panagpapictureyo. Talaga a nakaragragsak ni tatangmo. Gapu iti panagturposmo. Uray siak, Bong. Diak masbaalan ti kinaragsakko iti daytoy a gundaway. Ala, Hana, umaykan. Mapanta iti ayan dagiti dadakkelta. Agur-uraydan kadata. Ita ta nakaturposkan iti high school, ania ngay a kurso ti kayatmo inton agkolehioka, anak? Kinamaestra, Tatang. Ala ngarud, anak. Ita ta agkolehiokan, saysayaatem manen ti panagadalmo. Iti kasta, matungpal ti arapaapmo. Wen, Tatang, dikayo agdanag. Talaga nga agadalak a nasayaat. Gapu ta kayatko a talaga ti makalpas iti kolehio, Tatang. Rumbeng laeng, anak. Gapu ta para met laeng iti masakbayanyo nga agkakabsat dayta. Ket ti kanayanko nga ibaga kadakayo, ha? Dayta ti kinabaknang a dinto mapukaw. Laglagipenmi a kanayon dayta, Tatang. Napateg ti adal. Gapu ta daytoy ti armastayo a mangsango kadagiti pannubok. Pudno dayta. Ta uray no awan kinabaknangtayo, wenno uray awan sanikuatayo, no la ketdi ta nakaadaltayo, adda latta maipannakkeltayo. Ken dayta ti armastayo a sumango kadagiti pannubok. Agkolehion ni Hana, Romeo. Wen, Manong, isu a masapul nga ad-adda nga aggagetak. Iti kasta, maitedko dagiti masapsapul dagiti annakko iti panagadalda. Nangruna ket addan kolehio nga anakko. Dika agdanag. Inton makaturpos ti anakmo iti kolehio, isunto metten ti katulongam a mangpaadal kadagiti kakabsatna. Wen met ketdi a, Manong. Dayta met laeng ti nakunana kaniak. Dagitinto met kano addina ti pagadalenna, apaman a makaturpos iti kursona, ket maaddaana iti natalged a panggedan. Talaga a suerteka kadagiti annakmo, adingko. Nangruna ken ni Hana. Saan la a nagaget. No di ket masirib pay. Dayta met ti pagyamanak unay iti Dios, Manong, ta impaayannak iti nasisingpet nga annak. Oh, Hana, naka-enroll-ka kadin? Wen, Bong, sika ngay? Uray siak, naka-enrollak metten. Nasayaat met no kasta. Ket, agawidka kadin? Wen koma. Apag-isu a nakitaka ditoy school. Sika ngay, agawidka kadin? Wen, agawidak metten. Ah, ti nasayaat. Inta pay laeng agmerienda. Kakaisuna nga ita la manen a nagkitata. Ala ngarud, Bong. Patgak ti awismo. Ania ti kunam, Primo? Umay agpasiar da Romeo ken dagiti annakna ditoy? Wen kano, Alma. Dayta ti nakuna kaniak ni Romeo. Ala ngarud, ta mangisaganaakto iti pagsasanguantayo. Tulonganka nga agsagana, baket. Ah, sige, mapantanto ngarud makitienda. Lutuek man tay pagaayat ni Bayaw a putahe. Pagaayatyo, kunam a, baket. Nalipatam kadin nga agpadakami iti pagaayat a putahe iti kabsatko? Ay, wen gayam nga agpayso. Nalipatak metten. Teresa, anak, umay sumarungkar ditoy balay da Titom a Romeo, kaduana dagiti kakasinsinmo. Kasta kadi, Tatang? Wen, anak, isu a saanka koma a pumampanaw. Kaano ngamin ti isasarungkarda? Kasarita pay kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsinmo. Nangruna ni Hana. Kolehio ngaminen. Isu nga amangan no mairana nga adda pakakumikumanna iti pagadalan. Ala ngarud a, Tatang. Ngem diak maipasigurado no addaakto inton umayda ditoy balay. Saanka kadi met la a marigatan iti panagadalmo, Hana? Adda met dagiti gundaway a marigatanak, Tatang. Ngem talaga a kastoy ti kolehio. Nangruna, ket adu ti subjects mi ita a semester. Kabaelam dayta, anak. Basta tay kanayonko nga ipalagip kenka, ha? Saanka pay la a makiboy-boyfriend. Unaem pay ti panagadalmo. Wen, Tatang, awan parikut iti dayta. Ipasnekko ti agadal. Gapu ta saanko a kayat a masayang dagiti sakripisioyo. Nasayaat no kasta, anak. Ay, wen gayam, no saanka la ketdi a makumikom iti pagadalanyo, intayto man sumarungkar kada titoyo a primo. Ay, ket wen a, Tatang. Mailiwak manen kada tito ken tita. Kasta metten a mailiwkami ken ni Manang Teresa. Wen, anak, uray dagiti kakabsatmo, sigurado a kailiwda metten ni Teresa a kasinsinyo. Naimbag laengen, ta nalpasen ti umuna a subject tayo, Hana. Apag-isu, break time tayon. Wen ngarud, Bong. Ala, umayka. Mapanta pay agmerienda. Mabisinak metten. Wen ngarud, uray siak. Mabisinak metten. Saan a bale. 1 hour pay, sakbay a mangarugi ti next subject ta. Wen ngarud. Ay, imbag la ketdin. Ta agkaadalanta met laeng. Saan la a dayta. Agpadata pay iti kurso. Wen ngarud, diak ninamnama nga education met gayam ti kursom. Dayta ngamin ti kayatko a kurso, Hana. Kinapudnona, criminology koma. Ngem, nagbaliw ti panunotko. No kasta, Manang Hana, sumarungkartayo idiay balay da Tito Primo? Wen, nabayag met ngaminen a saantayo a nagpasiar idiay. Sabagay met ketdi a, Manang. Kailiwko metten ida. Uray siak, Manang. Kailiwko metten da Tito ken Tita. Kasta met ni Manang Teresa. Uray siak. Kailiwko met a makita ni Manang Teresa. Nabayag metten a saantayo a nakasarsarita. Saan a bale, Manang. Ipapastayonto ti umiliw kadakuada inton sumarungkartayo. Hana, anak, saanka kadi pay a mapan maturog? Itayka pay ditoy salas. Kua, Tatang, ileppasko pay ngamin toy activity mi. Masapul a malpaskon. Iti kasta, saanak a maurnongan. Ne, kitaem a, anak. Amangan no malabsam metten ti agpuyat. Dimo abusuen ti bagim. Iti kasta, saanka nga agsakit. Wen, Tatang, maturogakton, apaman a malpasko daytoy. Dakayo ketdi a, Tatang, maturogkayon, gapu ta nagmalmalemkayo a nagtrabaho. Dinak pakadanagan, anakko. Nairuamakon iti trabaho. Agsakit pay ketdi ti bagbagik a no awan ar-aramidek. Ala ngarud, Tatang, inkay maturogen. Iti kasta, makainanakayon. Maturogakto metten. Ileppasko laeng daytoy ar-aramidek. Ayan ni Teresa, Alma? Nagpakada kaniak itay, kasangay kano ti maysa a gayyemna. Agawidto met la kano apaman a malpasda a mangan. Ammom, adda madmadlawko iti anakta. Kasla manmano met ti narummuar. Saanen a kas iti sigud. Kasta met laeng ti madmadlawko, Primo. Sabagay, mayat met ketdi a iti kasta. Mayadayo kadagiti sungsong a barkadana. Awan ti nasayaat a masakbayanna no dagiti barkadana a manginom ti kadkaduana. Pudno dayta. Sapay koma ngarud ta agbaliwen ti anakta, ket mapanunotnanto met laeng ti agtuloy nga agadal. Kumustakan, Manang Teresa? Ha? Hana? Sika kadin dayta? Wen, Manang. Siak ni Hana a kasinsinmo. Pasensiakan a, saanka a nailasin a dagus. Medyo nabayag met ngaminen a saantayo a nagkikita. Ket, kumustakan? Dakayo kadagiti kakabsatmo? Nasayaatkami latta met, Manang. Sika ngay, kumustaka metten? Damagko a nagsardengka kano nga agadal, gapu ta naibarkadaka. Ay, pudno dayta, Hana. Nakaturposak koman a no saanak a nagsardeng. Nalabit, adda koma payen trabahok ita. Saan pay a naladaw ti amin, Manang. Mabalinmo latta ti agtuloy nga agadal. Maragsakankami, Tito, Tita, ta nagkikitatayo manen. Wen ngarud, Tito, Tita, kailiwdakayon. Kailiwdakayo metten, kakaanakan. Ket kumusta met ti panagadalyo? Nasayaat met latta, Tito. Pudno ti kuna ni Manang Jane, Tito. Talaga a nagagetkayo nga agadal, kakaanakan. Naistoria kadakami ni tatangyo. Nagsisingpetkayo kano. Isu a suerte a talaga ni tatangyo kadakayo nga annakna. Ala, Romeo, manganta. Saanmo a pakadanagan dagiti ubbing. Gapu ta agsasaritada kada Alma. Wen, Manong. Talaga nga agiinniliw dagiti annakta. Wen a, gapu ta manmano met a makapagkikitatayo. Agpapadatayo met ngamin a makumikom. Pudno ta kunam, Manong. A ket, kumusta gayam ni Teresa? Daydiay, medyo adda metten nagbaliwanna. Saan metten a kanayon a rummuar. No adda pangawisan dagiti gagayyemna, kas koma iti okasion. Nasayaat a no kasta. Ket sapay koma ngarud ta mapanunotna met laeng ti agtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasaona ngamin kaniak idi kalman. Ita kano ti isasarungkarda iti balay ti kabsat ni tatangna. Ay, sapay adda koma pangawisak kenkuana. Sabagay, amangan no saanto met laeng a makasurot no bilang. Ammok ngamin, no kasta nga awan klasemi, tultulonganna dagiti kakabsatna. No kasta nga adda project-da idiay pagadalan. Manang Teresa, agawidkamin. Saan a bale, sumarungkarkaminto manen. Sige laeng, Hana. Ket agyamankami iti isasarungkaryo ditoy balay. Awan aniamanna, Manang. Agyamankami met, ta nadanondaka ita ditoy balayyo. Nakapagbabandingtayo met laeng. Wen ngarud, Manang Teresa, kinapudnona, kanayondaka a kailiw. Kasano met ngamin, manmano a makita ken makasaritadaka. Saan a bale, adda pay sabali a gundaway a panagsasaritatayo. Ala ngaruden, Manang, mapankamin. Amangan no matektekanen ni Tatang nga agur-uray kadakami. Alma, nakapanawen da Romeo? Wen, lakay. Talaga a makaay-ayo dagiti kakaanakam. Nagraragsakda a kasarsarita. Talaga a kasdiay dagidiay nga ubbing. Naragsakda a kasarsarita. Saan la dayta, nalailoda pay. Ken nasisingpetda. Talaga nga immalada ken ni Romeo ken daydi Helen. Pudno dayta. Nasingpet ngamin daydi ipag Helen. Saan la a nasingpet no di ket masirib pay. Nanang, Tatang. Oh, Teresa, anak. Kunak man no matmaturogkan. Kayatkayo koma a kasarita, Tatang, Nanang. Kayatkon nga ituloy ti agadal. Ayan. Nakapanawen da Romeo, Primo? Wen, nakaragragsak dagiti annak ni Romeo, gapu ta ita la manen a nakapaglalangentayo. Hustoka, uray met ni Teresa, madlawko itay. Napasnek ti panagsaritada ken ni Hana. Wen ngarud, kasla nangngegko pay ngarud itay nga al-allukoyen ni Hana ni Teresa a mangituloy ti panagadalna. Nanang, Tatang, husto ti nangngegyo itay. Talaga nga al-allukoyennak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Wen, Nanang, ket gapu iti dayta, kayatkon nga ituloy ti agadal. Ania? Ta apay met nga agyamyaman kaniak da Tito ken Tita, Tatang? Gapu kano kenka, kayaten ni manangmo a Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpayso, Tatang? Nasayaat met no kasta. Isu ngarud nga inawagannak itay ni Titom Aprilmo. Kunana, idanonko kano kenka ti panagyamanda. Ta sika kano ti nangallukoy ken ni manangmo a Teresa tapno ituloyna ti panagadalna. Saanko a ninamnama a makumbinserko ti kasinsinko nga agtuloy nga agadal, Tatang. Siguro, natignay ti riknana gapu kadagiti imbagbagam kenkuana, anak. Nasayaat met no ituloy gayamen ni manangmo a Teresa ti panagadalna. Wen, Bong, gapu ta mano met laengen a tawen, malpasnan ti kursona. Naisungsong la ngamin kadagiti barkadana. Ket ditoy kadi met la a pagadalan nga ituloyna ti kursona? Wen, Bong, ditoy met la ngamin ti nagadalanna idi. Nasayaat met no kasta. Ha? Yam-ammonakto met a kenkuana. Wen a, no la ketdi ta addanto oras a makapagsasaritatayo. Manang Teresa, imbag ta nagkitata ditoy kantin. Ket kumusta met ngay? Saanka kadi a maikawa ita ta agad-adalka manen? Saan met, Hana. Ngem masayanganak la ngamin. Gapu ta sabalin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminen dagiti sigud a kaadalak. Saan a bale, Manang. Madanonto met laeng ti panagturposmo. Ken no maipapan met kadagiti kaadalam, mairuamkanto met laeng kadakuada. Wen met ketdi, a. Ala ngarud, Manang, agmeriendatayo pay kabayatan ti panagsarsaritata. Ay, wen gayam, Manang, isu ni Bong, kaadalak, ken best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, Manang Teresa. Oh, Teresa, anak. Agbasbasaka met gayam iti librom. Wen, Tatang, nakuna ngamin ti instructor-mi nga adda kano quiz-mi inton bigat. Isu a daytoy, agreprepasoak. Ammom, iha, maragragsakanak iti makitkitak ita kenka. Dakami ken ni nanangmo. Nagdakkelen ti nagbaliwam. Gapu dayta ken ni Hana a kasinsinko, Tatang. Mabainak ngarud idi binagbagaannak. Gapu ta isu nga ub-ubing ket isu ti nanaknakman. Talaga a nanakman daydiay a kasinsinmo. Isu nga agyamyamanak. Ta no saan a gapu kenkuana, agingga koma ita, ket makibarbarkadaka pay laeng. Naimbag la ketdin a, ta naanuskayo ken ni Nanang. Kanayondak a bagbagaan. Ket dayta ti pagyamanak unay kadakayo, Tatang. Hana, nagkaadalanta sipud high school. Ngem saanak pay a nakapasiar idiay balayyo. Wen gayam ania. Saanka pay gayam nga impasiar idiay balay. Ket uray siak met, saannak pay met nga impasiar idiay balayyo. No kayatmo, idiayta balayyo nga aramiden dagiti activities-ta. Tapno maam-ammok met ni tatangmo. Kasta metten dagiti kakabsatmo. Sure. Umanugotak iti dayta a singasingmo. O sige. Mapanta idiay inton Sabado. Kanayon ngamin a ditoy pagadalan nga aramidenta dagiti project-ta. Wen ngarud, kasano met ngamin, no kasta nga agawidakon idiay balay, tulongak met dagiti kakabsatko kadagiti projects-da. Ken tumulongak pay iti trabaho idiay balay. Ditoy ti balaymi, Bong. Ala, sumrekka. Nagpintas gayam ti balayyo. Nagdalus ti aglawlaw. Pasablogannak manen a kunak. Ha? Saan, Hana. Pudno ti ibagbagak. Oh, Manang Hana, adda met gayam sangailim. Ah? Wen, Jane, isu ni Bong. Kaadalak. Ay, Bong, isu met ni Jane a kabsatko. Maikadua a kabsatko. Hello! Manong Bong. Maragsakanak a makaam-ammo kenka. Kastaak met, Jane. No kasta, sika gayam ni Bong a kaadalan ni Hana. Wen, Tata. Kaadalak ni Hana, sipud high school kami. Wen, sika ti kanayon nga istoriaen ni Hana kadakami. Kasta kadi, Tata? Maragsakanak a makaam-ammo kadakayo. Kastakami met, Bong. Ita la gayam a nagpasiarka ditoy balay. Wen, Tata. Gapu ta agpadakami met a makumikom ken ni Hana idiay pagadalan. Manang Hana, nagguapo gayam ni Manong Bong a kaadalam. Ha? Apay, Manang, agar-arem kadi kenka daydiay a kaadalam? Ala, saan, Jane. Gayyemko laeng ni Bong. Agkaadalankami met la ngamin idi high school. Ah, kasta kadi, Manang? Wen, sika a talaga. Ti la masalsaludsodmo. Teresa, anak, kablaawandaka. Kamaudiananna, nagturposka met laengen. Kablaawandaka, anak. Naileppasmo met laengen ti kursom. Agyamanak, Nanang, Tatang. Agyamanak ta inikkandak pay iti second chance tapno maituloyko ti agadal. Wen a, gapu ta kayatmi ken ni nanangmo a nasayaatto met ti masakbayam. Pudno ti kuna ni tatangmo, anak. Napateg ti adal. Ngamin, dayta ti kinabaknang a dinto maagaw ti asinoman. Pudno dayta, Tatang, Nanang. Malagipko la ket ngarud ni Hana. Kasta met laeng ti nakunana kaniak idi. Manang Teresa, kablaawanka. Pasensiakan a. Saanak a nakadar-ay iti panagturposmo. Nairana met ngamin nga adu ti pakakumikomanmi idiay pagadalan. Awan aniamanna, Hana. Ay, wen gayam, agyamanak, a. Gapu kenka, natignay ti riknak a nagadal. Awan rumbeng a pagyamanam, Manang. Siak ketdi a ti agyaman. Gapu ta naallukoyka nga agtuloy manen nga agadal. Gapu ta para met laeng iti masakbayam, Manang. Wen, Hana. Hustoka. Kasta met laeng ti kanayon nga ibaga da Nanang ken Tatang. Ket ita, ta nakaturposakon, agsapulak iti panggedak. Uray inton next year-akton nga ag-review para iti board exam. Adda kenka dayta, Manang. Sabagay, nalakaka laeng a maawat iti pag-apply-am a trabaho. Gapu ta masiribka, Manang. Uray sika met, Hana. Masiribka met. Hana, anak, adda man damagek. Ania kadi dayta, Tatang? Agar-arem kadi kenka ni Bong a kaadalam? Kua, Tatang. Saan nga agar-arem kaniak ni Bong. Aggayyemkami laeng. Ken maysa, agadalkami pay, Tatang. Nasayaat ngarud no kasta, anak. Kunak la ketdin no agar-arem kenka, ket agad-adalkayo pay met laeng. Dikay agdanag, Tatang. Tungpalek ti karik kadakayo. Agadalak a naimbag. Ket inton makaturposak, ket maaddaanak iti trabaho, tulongankayonto met a mangpaadal kadagiti kakabsatko. No kasta, naawatkan iti inaplayam a trabaho, anakko. Wen, Nanang, inawagandak itay. Ket nakunada a mabalinko kanon ti mangrugi inton umay a lawas. Maragsakankami para kenka, anak. Agurnongka para iti masakbayam. Wen, Nanang, ken tapno adda aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin a nagsapulka a dagus iti trabahom, nag-review ken nag-eksamenka pay koma. Kayatko ngamin a bukodko a kuarta ti aramatek inton ag-review-ak, Nanang. Talaga a dakkelen ti nagbaliwan ni Teresa, Alma. Saan payen a mapmapan no kasta nga awisen dagiti sigud a gagayyemna. Pudno dayta, Primo. Talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Wen ngarud, Ket no kasta met nga awan serrekna iti trabahona, tumultulong idiay negosiotayo. Dayta met ti magustuak ita ken ni Teresa, primo. Saan a kas idi a saan pay a maibalbalay. Maragsakanak para iti anakta. Ngamin, natungpal met laengen ti arapaapta a makaturpos iti kolehio. Ket dayta ti nabayagen nga inkarkararagta, primo. Ditoy gayam ti shop ni tatangmo, Hana. Wen, Bong, daytoy a shop. Naipundar ni tatang idi nag-abroad iti 2 a tawen. Naastem ngamin nga agdait ni tatang. Isu a kastoy ti impatakderna a negosio. Ah, imbag man. Wen, ket mayat met daytoy a negosio. Gapu ta adda latta met umay agpadait ditoy. Ken maysa, ditoyda metten a gumatang iti tela a masapulda. Ah, daytoy gayam ti shop a kanayonmo a madakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngem ita la am-ammoak. Kukuayo gayam. No dadduma, ditoy ti ayuyangmi nga agkakabsat. Nangruna no awan klasetayo. Ken no la ketdi ta awan ipaaramid dagiti kakabsatko a project-da idiay pagadalan. Oh, Jane, ania dayta ar-aramidem? Ar-aramidek ti assignment-ko, manang. Saanko ngamin a naaramid itay. Gapu ta adu pay dagiti inkamakamko nga activities. Kayatmo ta siakon ti mangaramid iti dayta? Saanen, manang. Inka ket maturogen. Ammok a nabannogka met idiay pagadalanyo. Dinak pakadanagan, adingko. Ken saanak pay met a makaturturog. Basta, manang. Aginanaka met. Siak lattan ti mangaramid ditoy assignment-ko. Saan a bale, nalaka laeng daytoy. O, sige ngarud. No dayta ti kunam, Jane. Ngem no bilang ta saanmo a kabaelan, agpatulongka laeng kaniak. Awisennak met idiay balayyo, Bong? Wen a. Kayatka met nga iyam-ammo kadagiti dadakkelko. Kas kaniak, inyam-ammonak ken ni tatangmo. Kasta metten kadagiti kakabsatmo. Isu a kayatka met nga ipasiar idiay balay. Ngem, kababain sa met. Amangan no mapagbiddutanda a kaayan-ayatnak. Ha? Saan. Gapu ta kanayonka nga istoriaan kadakuada. Imbagak a sika ti kasingedan a pagayamko. Kasta kadi? Wen, isu nga awan ti rumbeng a pagbainam. Kas iti pamiliam, nasingpet met laeng da nanang ken tatangko. Ayan. Awisennak idiay balayyo? Wen, Hana. Nagpasiarakon idiay balayyo. Isu nga ita, sika met ti awisek idiay balay. Tapno maam-ammodaka met dagiti dadakkelko. Saan ngata a nakababain? Awan rumbeng a pagbainam. Nasingpet dagiti dadakkelko. Kas met la ken ni tatangmo. Kasta kadi? Wen, ket uray idiaytanto balay nga aramiden ti project-ta. Ala ngarud, Bong, no dayta ti kunam. Manang Jane, napanan kadi ni Manang Hana? Napan idiay balay da Manong Bong. Idiayda kanon nga aramiden ti project-da. Ay, kasta kadi? Wen, kasta ti nakuna itay ni Manang Hana. Ah, Manang, agbagay da Manong Bong ken Manang Hana. Sika a talaga. Ti la ibagbagam. Awan pay iti panunot ni Manang Hana ti makiayan-ayat. Gapu ta agad-adal pay laeng. Ala, Hana, manganta pay. Adu ti insagana ni Nanang a makan. Naimas ti luto ni Nanang. Agyamanak, Bong. Malagipko la ket ngarud daydi Nanang. Ha? Ala, Hana, dikan agliday. Madadael ti kinapintasmo. Ha? Sika talaga. Paspasablogannak latta. Ha? Saan met a. Talaga met a napintaska. Ala ketdi, manganta ngaruden. Iti kasta, maituloytan ti ar-aramidenta. Naiturog metten ni Hana ditoy sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasano met ngamin? Itay nalpaskami a nagsasarita kada Nanang, intuloyna manen nga inaramid ti activities-mi. Ay, sapay saan pay a nalpas. Ti nasayaat, siakon ti mangaramid kadagiti dadduma. Saanko pay laeng a ririingen ni Hana tapno makainana. O ania, Jana, nasurotam kadi met laeng ti insurok kenka? Wen, Manang. Nasurotakon a. Agpadakayo gayam ken ni Manang Hana a nalaing iti math. Saan met a. Nalalaing latta ni Manang Hana. Ay wen, apay nga awan pay laeng ni Manang ket malemen? Amangan no inton madamdama sumangpet. Addanto daydiayen. Amangan no saan pay a nalpas ti ar-aramidenda ken ni Manong Bong. Sabagay met ketdi a. Ala ngarud, aglutoakon iti innapoy. Tapno sidaento laengen ti lutuen ni Tatang inton sumangpet. Sige, Manang. Ituloyko pay ngarud ti ar-aramidek nga assignment-ko. Ditoyakon salas. Iti kasta, malukatak a dagus ti ridaw no kasta a sumangpet ni Manang Hana. Pasensiakan a, naiturogko gayam. Saanko pay ketdin a naileppas ti ar-aramidek. No problem, Hana. Siakon ti nangituloy. Nasayaat met ta naiturogmo. Ti kasta, makainanaka. Nakababain pay ketdin kenka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Ti nasayaat, itulodkan. Amangan no ur-urayendakan idiay balayyo. Wen nga agpayso, malem met gayamen. Amangan no nakasangpet pay ketdin ni Tatang idiay balay. Ala ngaruden. Itulodka laengen. Agpakadata pay kada Nanang ken Tatang. Ay, saan a maisina iti panunotko ni Hana. Itayko laeng a nakita ti pakabuklanna bayat ti pannaturogna. Ay, talaga a nakapimpintas ni Hana. Itaak laeng a makarikna iti kastoy. Agayatak kadin ken ni Hana? Hana, anak, nagdaras a talaga ti panaglabas ti panawen. Liman a tawen ti napalabas, sipud pimmursay daydi nanangyo. Wen ngarud, Tatang, ket maudi metten a semester-ko daytoy. Agturposakton. Wen, anak. Ket agyamanak ta tinungpalmo ti karim a leppasem ti kursom. Wen, Tatang, ket para kadakayo daytoy. No adda pay la koma daydi Nanang, naragragsaktayo koma. Maimatanganna met koma ti panagturposko iti kolehio. Saan a bale, naragsak daydiay. Gapu ta arapaapna met laeng a makaturposka. Dakayo kadagiti kakabsatmo. Alma, agturposen ni Hana iti kolehio, ket maawistayonto kano idiay balayda. Kasta met ti kuna ni Teresa kaniak itay. Isagsaganami ngaruden ti saguttayonto ken ni Hana. Kasta aya? Wen, ket sigurado, magustuanna ti isaguttayo kenkuana. La ketdi a, saan a napili daydiay nga anak ni Romeo. Basta nagtaud iti kaunggantayo ti saguttayo kenkuana, sigurado a pakaragsakanna. Pudno dayta. Ket dayta met ti dayawek la unay ken ni Hana. Ket ita ta agturposen, sapay koma ta saan latta nga agbaliw. Ammom, Bong, nakaragragsakak gapu iti umadanin a panagturposta. Uray siak, Hana. Ay na, makaturposta met laengen. Ket agyamanak kenka, Hana. Para iti ania, Bong? Ngamin, sika ti nagbalin nga inspirasionko tapno igaedko ti agadal. Ha? Apay met a nakunam ti kasta? Wen a, gapu ta uray adu a pannubok ti nagdalanam, bayat nga agad-adalta, saanka a simmuko wenno simmardeng iti panagadalmo. Ket Dayawek dayta a kinatibkermo, Hana. Pudno ti kunam, Bong. Adu a pannubok ti nagdalanak. Gapu ta sipud pimmusay daydi nanang, siakon ti nagbalin a katulongan ni tatang a mangigiya kadagiti kakabsatko. Ket gapu iti dayta, dayawenka la unay, Hana. Gapu ta kinabaelam nga inggiddan ti panagadalmo, bayat a tultulongam met dagiti kakabsatmo. Manang Hana? Oh, Jane, adda kadi ibagam? Kayatko la ti agyaman kenka, Manang. Agyaman? Para iti ania? Gapu iti kinasayaatmo a kabsat. Sipud naulilatayon iti ina, sikan ti nagbalin a pannakainami ken ni Jenna. Inaramidko laeng ti rumbeng, adingko. Ket ita, agturposakon. Agsapulak iti panggedak. Iti kasta, matulongak ni Tatang para iti panagadalyo. Ita ta nagturposkan, Hana. Ania ngay ti planom? Planok ti agsapul iti panggedak, Manang. Iti kasta, makatulongak ken ni Tatang para met iti panagadal dagiti dua a kakabsatko. Ken bayat nga agtrabtrabahoak, ag-reviewak metten para iti board exam, Manang. Nasayaat dayta a planom. Ngem, saanka ngata a marigatan? Saan met siguro, Manang. Kabaelak daytoy. Aramidek daytoy para kadagiti kakabsatko, Manang. Talaga a naidumdumaka a kabsat, Hana. Manmano ti kas kenka. Nasuerte dagiti kakabsatmo, gapu ta ipatpategmo ida. Wen, Manang. Ngamin, kayatko met a makaadalda. Iti kasta, pumintas met ti masakbayanda. Husto dayta, Hana. Malagipko la ket ngarud idi nagsardengak nga agadal. Imbag laengen a, ta maysaka kadagiti nangkombinsir kaniak tapno ituloyko manen ti agadal. Kakabsat, nangruna kadagiti padak nga aggraduar, ken amin nga adda ita ditoy. Umuna ti amin, kayatko nga iyebkas ti nalaus a panagyamanko iti Dios. Gapu ta natungpal met laengen ti arapaapko a makaturpos iti kolehio. Ken agyamanak met, gapu ta naited kaniak daytoy nga oportunidad tapno mai-share ko dagiti nagbalin a kapadasak bayat ti panagadalko. Ngem sakbayna, kayatko man pay a pagyamanan ti amak. Ta sipud naulilakami iti ina, isun ti timmakder nga ina ken ama kadakami a tallo nga agkakabsat. Tatang, agyamanak gapu iti kinaimbag nga impaaymo kadakami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadalkayo a naimbag a. Kayatko a makaturposkayo met iti panagadalyo. Namnamaem dayta, Manang. Agadalkami. Gapu ta kas iti kanayonyo nga ibaga ken ni Tatang, napateg ti edukasion. Gapu ta dayta ti armastayo a sumango kadagiti pannubok. Wen, adingko, pudno dayta. Dika agdanag, Manang Hana. Agturposkami met iti kolehio a kas kenka. Rumbeng laeng. Iti kasta, saan a masayang dagiti sakripisiomi ken ni Tatang a mangpaadal kadakayo. Wen, Manang, saanto a masayang. Gapu ta igaedmi ti agadal. Gapu ta dayta met laeng ti kayat ni Tatang. Kayatna, makapagturpostayo amin. Manong Bong, addaka met? Wen, Jane. Adda kadi ni manangmo a Hana? Wen, Manong. Adda ditoy ni Manang Hana. Oh, Jane, asino kadi ti sangaili? Apay a dimo pastreken? Ni Manong Bong ti sangaili, Manang. Oh, sika met gayam, Bong. Ala, sumrekka. Ditoytayo uneg nga agsasarita. Wen, Hana, pudno ti nangngegmo. Ay-ayatenka. Kinapudnona, nabayagen a marikriknak daytoy. Ngem saanko lang a naipudno kenka idi. Gapu ta agad-adalta pay laeng. Kua, Bong. Ikkannak pay koma iti panawen. Dinak koma apuraen. Dika agdanag, Hana. Saanka nga apuraen a mangsungbat kaniak. Ti napateg, naibagakon ti marikriknak para kenka. Agyamanak, Bong. Ket sapay koma ta makaurayka. Wen, Hana, nakasaganaak nga aguray. Agyamanak manen. Kayatko pay ngamin ti ag-focus iti panag-reviewk para iti board exam. Bareng makapasaak. Ket no bilang ta addanton natalged a panggedak, tulongakto pay dagiti kakabsatko iti panagadalda. Hana, anak, congratulations! Maysaka kadagiti nakapasa iti board. Maragsakanak iti dayta, Tatang. Ket ita ta nakapasaakon, agsapulak iti pag-applyak, Tatang. Sika ti makaammo, anak. Ngem ti kanayonko nga ibaga, ha? Panawen metten tapno ti bagim ti panunotem. Napigsaak pay laeng, kabaelak pay a pagadalen dagiti kakabsatmo. Ammok dayta, Tatang. Ngem siempre, kayatkayo latta a tulongan. Iti kasta, saankayon a marigatan. Pagyamananka iti dayta, anak. Talaga a nakasaysayaatka. Ket sapay koma ta agtultuloy ti kasta a kababalinmo, anakko. Wen, Tatang, namnamaenyo dayta.